Diolch yn fawr iawn i chi. O flaen llaw, hyfryd eich gweld chi. Gewn ni gyflwyno'n addoliad i'r arglwydd. Gadewch i ni fynd i Bethlehem a gweld yr hyn sydd wedi digwydd, a peth yr ysbysodd yr arglwydd ni amdano. Gwiriwn, o ddiw ein tad, llan o ein calonau a gorfoledd. Daeth cariad i lawr ar y Nadolig, a gwelwyd y cariad hwnnw yn Iesu. Bydded yw gariad ef fod gyda ni yn awr. Daeth heddwch i lawr ar y Nadolig, a gwelwyd yr heddwch hwnnw yn Iesu. Bydded yw heddwch ef fod gyda ni yn awr. Daeth llawenydd i lawr ar y Nadolig, a gwelwyd y llawenydd hwnnw yn Iesu. Bydded yw lawenydd ef fod gyda ni yn awr. Bydded i gariad, heddwch a llawenydd fod yn ei calonau wrth i ni ddathlu dyfodiad Duw i blith ei bobl yn Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Bore da, croeso gynnes i Gwasanaeth Nadolig. Mae'r Nadolig yn amser hapus iawn am fod Duw wedi dod i ganol ein bywydau yn ei fab Iesu Grist. Heddiw byddwn nhw'n edrych ar hanes y doethion ac yn dathlu gwirfoddau'r derbyn gyda'n gilydd. Y doethion, ddaeth o'r dwyrain gan ddilyn seren glir, o'r diwedd cyrraedd wnaethant ar ôl eu teithiau hir. Roedd ganddi twy drysorau, o Ddys, Amer ac Aur, cyflwyno rai a wnaethant i anwif a banoer. Tri godoeth a daeth emni. Wel sonolau'r seren fri, gobaith newydd yn ddiwsi, pwyni drwy'r baban Iesu. Seren ddisglair, seren wen, seren olau fri uwchben, seren hyfryd sy'n yn arwen i at Iesu. Deithiwm dyr awr dwyrain pell, ceisio canfod brenin gwell. Teithio, teithio, nawn ymhell i weld y baban Iesu. Seren ddisglair, seren wen, seren olau fri uwchben, seren hyfryd sy'n yn arwen i at Iesu. Llawen ydym ni yn awr, gwelsom frenin dei ar lawr. Duw a ddaeth fel ceidwad mawr i ni drwy'r baban Iesu. Seren ddisglair, seren wen, seren olau fri uwchben, seren hyfryd sy'n yn arwain i at Iesu. Ymunwch chi gyda ni i ganu'r garol gyntaf, rhif 468. Tua Bethlehem dref, awn fyntau gref ac o ddolwn ef. Gyda'r llwythau, un o'n unau ar y llwybrau at y cryd. Tua'r preseb awn gyda chalon lawn a phenlinio nawn. I fachgenyn mair y trygwyddol air yn y gwellt a'r gwair. Dygwn roddion, serch y galon, a air yn rhegion Thesymyr. Tua Bethlehem dref, awn yn fyntau gref ac o ddolwn ef, rhif Remin 468.
Gadewch i ni glywed stori'r doethion o lyfr Mathew. Cafodd Iesu ei eni ym Bethlehem, Judea, yn y cyfnod pan oedd Herod yn frenin. Ar ôl hynny, daeth gwir doeth o wledydd y dwyrain i Jerusalem i ofyn, ble mae'r sydd newydd gael ei eni yn frenin yr Iddewon? Gwelwn ni ei seren yn codi yn y dwyrain, a dyn ni yma i dalu teimged iddo. Pan glywodd y brenin Herod hyn, roedd wedi cynhyrfu'n lan. Galwodd y prif offeiriad a'r arbenigwyr i'w gyfarfod. Gofynnodd, ble mae'r Meseia i fod i gael ei eni? Ym Bethlehem, Judea, medden nhw. Dyna ysgrifennodd y proffwyd. Ar ôl cael gwrando ar hyn, i ffwrdd fan nhw. Ar ôl cael gwybod hyn, dyma Herod yn galw'r doethion i gyfarfod preifat. Cafodd wybod gan nhw pryd yn union oedd y seren wedi ymddangos. Yna dywedodd, ewch i Bethlehem i chwilio am y plentyn, a gadewch i mi wybod pan fewch o hyd iddo, mwyn i mi gael mynd i dalu teimged iddo hefyd. Ar ôl gwrando ar hyn i ffwrdd â nhw, dyma'r seren yn mynd o'i blaen nes iddi aros eich ben yr union fan lle roedd y plentyn. Roedden nhw wrth ei bodd. Pan eithon nhw i mewn i'r tŷ, dyna lle roedd y plentyn gyda'i fan, Mair, a dyma nhw'n syrthio ar ei gwyliau o'i flaen a'i addoli. Yna, dyma nhw'n agor eu patiau a rhoi anrhegion gwerthfawr iddo, a'r ythys am myr. Rhybuddiaeth dyw nhw mewn breuddwyd i beidio mynd yn ôl at Herod, felly dyma'r doethion yn teithio yn ôl i'w gwlad eu hunain ar hyd ffordd wahanol. Roedd y doethion yn gwybod bod Iesu yn berson arbennig, nid plentyn cyffredin oedd e, ond mab Duw. Felly, roedd e'n heiddi'r anrhegion gorau posib. Dechreuwn gyda'r aur. Aur yw brenin y metelau, ac ers cyn cof, mae aur yn cael ei gysylltu gyda brenhinoedd. Yn y baban Iesu, gwelodd y doethion frenin yr holl byd, ac felly mae'n addas iawn ei bod wedi rhoi aur iddo. Mae aur yn fetel gwerthfawr sydd dal ei werth. Mae llawer o fetelau yn rhydu ac yn darfod, ond mae aur yn aros am byth, fel cariad Iesu. Ailrwyd y doethion oedd Thys. Persawr gwerthfawr iawn yw Thys, ac mae'n aroglyn hyfryd. Math o resin sy'n dod o goed yw e. Mae'n cael ei ddefnyddio hyd heddiw mewn temlau ac eglwysi. Yn amser Iesu Grist,
roedd yn ddrud ac yn cael ei gysylltu gydag addoli. Mae rhoi llys yn anrheg yn dangos bod y doethion yn deall mae mab Duw oedd Iesu. Y trydydd anrheg oedd myr. Mae myr hefyd yn fath o sydd sy'n dod o goeden. Roedd yn cael ei ddefnyddio fel persawr neu foddion, neu hyd yn oed i eneinio cyrff yn yr hen amser. Ac roedd yr arwydd bod Iesu hefyd yn ddyn, yn berson fel ni ac byddai marw yn drosto ni. Cofion am wersi eres y doethion. Roedden nhw wedi bod ar daith hir o ran pester ac amser, ond wnaethon nhw ddim anobeithio, wnaethon nhw ddal ati. Yn wahanol i'r bugeiliaid, roedd y doethion wedi cael addysg. Roedden nhw'n arbenigwyr ar y sir, ac roedden nhw'n gyfoethog. Mae stori Nadolig yn dangos bod yr Iesu fam, cyffredin ac ysgolhaig. Mae'n cael ei ni gyd yn gyfartal. Mae ddaw bab Cymraeg wedi ysgrifennu am y tri gwrdoeth. Dim y gerdd y doethon gan Aidi Hwthen. Pwy o fain sy'n dod i'r ddinas ar y bryn, fy ngolau sefan glaif, a fi'n cymal o'r gwyn. Mae'r hunodd stri yn ceisio cryd, fan yn fy hunodd y holl fyd. Cyd ganon rifygarol 464. Ar gyfer heddiw'r bore'n faban bach, y ganwyd gwreiddyn jesen faban bach, y cadan ddaeth o borsa, y deddfwr gynta seina, yw'r iawn gaid ar galfaria yn faban bach. Yn signo bron Maria yn faban bach, rifygarol 464.
i chi, y daethon yn ymholi gan Rhys Nicholas. A dyma'r ffordd i Bethlehem. O, pa mor bell i'r daith, mae'r nos yn hir a'r awelem yn chwithio dros y prawf. Ai dyna'r seren disglair glir a wel ddyddiau nôl, mae golau'n llifo dros y tir rhaid ddilyn ar ei hôl. Ai dyma wlad Llydeiad los a henfrod Dafydd gynt, mae rhyw dangnefedd lond yn os a gobaith lond y gwynt. Ai dyma'r baban bach o'r oed yn geidwad yr holl fyd, ni belsio neb fel hwn erioed, o plug o'n gerau gryd. I orwedd mewn presef, roedd greuwr y byd, nid oedd ar ei gyfer, na gwely na chryd. Y sir oedd yn tytu, a'r tlws fel ban mair, yn cysgu yn dywel ar wely o wair. A'r gwarfeg yn brefi y baban dyfroes, nid ofnof gan sgwifau na phrofau un loes. Rwyf Iesu'n dy garu o edrych i lawr, a safwr fy ngwely nes dyfod y wawr. Tyd Iesu i'm hymyl ac aros o hyd, i'm caru am gwylio tra bwyf yn y byd. Bendiffio blant bychan, bob glad a bob iaith, a dwgni i'f gwmni ar derfyn ein taith. Chydig o wythnosau nôl, ro'n ni gyd yn brysur yn yr Ysgol Sul yn paratoi blychau Nadolig ar gyfer elusen Team for You. Gwnaethon ni lenwi'r bocsys gyda phob math o anrhegion, gemau, pensiliau lliw, siocledi a lotion. Roedd yn hwyl gweithio gyda'n gilydd i helpu eraill. Bydd y bocsys yn mynd i blant bach sy'n byw yn nwyrain Ewrop. Mae'n hwyl dewis a siopa am anrhegion i ddeulu a ffrindiau, ac mae'n hwyl ei dderbyn, efallai eich bod wedi gwneud Secret Santa yn yr ysgol neu'r gwaith. Mae'r traddodiad o roi a derbyn anrhegion yn atgoffa ni o roddion y doethion, ond beth yn fwy na hynny. Mae'n cofio rodd Duw i ni, sef Iesu Grist. Wrth derbyn ein anrhegion ar fore Nadolig, cofion anrheg Duw i'r byd, y baban bendigedig. Draw yn hywelwch Bethlehem Dref, rhif y ganol 465. Draw yn hywelwch Bethlehem Dref, daeth baban bach yn geidwa'r byd.
Doethion y ddaeth i'w weled ef, a chanodd angholion uwch ei gryd. Draw yn hywelwch Bethlehem dref, doedd babon bach yn geidwad byd. Rhif y garw 465. Gwyl y derbyn yw Nadolig, yn ogystal â gwyl y rhoddi. Byddwn yn dewis anrhegion yn ofalus ac neu roi yn y gobaith y byddant yn cael ei derbyn yn hapus. Yn yr un ffordd, anfonodd Duw ei rodd anhygoel i'r byd. Yn y gobaith y byddwn yn derbyn Iesu'n llawen i'n bywydau. Yn yr ysgol Sul, rydyn ni wedi bod yn trafod pan rhegion yn gallwn ei rhoi yn gilydd. Nid pethau fel teganau, gemau, sliperi neu lyfrau, ond sut gallwn ni ddangos ein cariad at ein gilydd trwy'n gweithredoedd, fel bod yn ffrind da neu helpu gyda'r gwaith tŷ. Mae neges o heddwch ynglwm ar Nadolig hefyd. 3 o'r dwyrain yn plygu ei glin, a'i hoffwn i'r babi yn ddrud. Ond dyma offrwm i ni gan y babi, yr offrwm a heddwch i byd. Dyma awr o wir fawredd, awr y gan, awr geni etifedd, awr o fawl a gorfoledd, a sai pur wrth bresau pedd. Pan fuon ni am dro i bar caffeis yn ddiweddar, fe wnaethon ni drafod sut mae byw mewn heddwch. Gwrando ar ein gilydd, maddau ein gilydd, a chofio'r geiriau'r fam Teresa. Mae heddwch yn dechrau gyda gwyn. Gadewch i ni efyn o'r god yn Nadolig gyda'r robion hyn.
Gwenu. Gwrando. Helpu. Maddau. Cwt. Cyfiawnder. Parch. Tegwch. Ffyddlondeb. Diolch. Caredigrwydd a ymynedd. Cwmni. Gobaith. Cariad. Amser. Cefnogaeth. Anogaeth. Heddwch. Cwsg nestor bore iach. Cwsg, cwsg, cwsg. Cwsg am dro, cyn dorbi geiliaid hyn. A dod I seinio clod, wel mae'r doeddiad syn. Cwsg daw herod a'i glyddar I glin, cwsg fe gedd ddigon o fod ar ddihun. Cwsg daw'r groes sydd rhan. Cwsg fan wylid bach, cwsg nestor bore iach. Cwsg, cwsg, cwsg. Heddiw
gwybod holl liwiau'r goeden yn fyw, am fod yr un seren yn frenin nef, ffrin yn en, yn gloewi uwch gwyl lawen. Diolch am wrando ar ein gwasanaeth. Os byddwch yn chwilio am anreg dig, yr anreg gorau erioed, waith heb a chwilio o dan y goeden, gan na fi yn erioed. Yr anreg yn adolyg mwyaf un a roedd ydy'r byd i gyd, oedd Crist, y baban bach mewn presef, y meid i siwmyrich. Gweddiwn, dros pob taith ac antur, bydd gyda ni wrth i ni ddathlu'r Nadolig. Diolch am dy rodd amhrisiadwy i ni, sef y Iesu Grist ein harglwydd. Helpa ni i ddilyn dy oleuni, fel y gwnaeth y doethion, gan ddal ati at y presaf. Roi i ni'r nerth a'r awydd dros y Nadolig i ni wneud daioni yn ein cartrefi a'n cymunedau. A diolch am bod cadegrwydd ac eglwys da a brofwn. Bendithiau ein dathliadau a helpwn i ni gofio drwy'r cyfan, y reswm dros y dathlu. Beth bynnag yw ein hamgylchiadau. Aros gyda ni yn dy gariad. Amen. Wel, ar yn rhan i gyd, gynulleidfa yn y capel bore yma, a hefyd rhain sy'n gwrando adre dros Zoom, llawer iawn o ddiolch i chi unwaith eto am roi popeth at ei gilydd bore yma. Diolch am bob cyfraniad. Chi wedi bod yn brysur. Ni wedi cael cip hefyd ar waith yr Ysgol Sul dros y flwyddyn diwetha, a mae wedi bod yn flwyddyn wahanol, a chi wedi gwneud cymaint o bethau gwahanol o ddechrau'r flwyddyn dros Zoom, a diolch i'r rhieni a phawb sydd wedi bod yn clwm wrth gysylltu a Zoom a roi'ch amser tuag at hwnna. Diolch am y gweithgareddau hefyd i chi wedi wneud dros y flwyddyn, yr holl bethau amrywiol. A diolch i chi bore yma am fynd â ni i Bethlehem. I ni gyd yn gwybod y stori, ond pob tro ni'n mynd dros y stori, mae yna rhywbeth gwahanol ynddo fe sy'n sôn wrthyn ni am neges cariad Duw yn Iesu Grist. Diolch i'r rhieni hefyd sydd wedi bod yn cefnogi ac i athrawon yr Ysgol Sul ac i Hannah yn arbennig y bore yma am roi y gwasanaeth yma at ei gilydd. Ein carol ola y bore yma. 452, clywch lir nef yn seinio'n un, henffych eni, ceidwad dyn.
Wrth i hwyl y geni agosau, bydde di ni feddu ar ffyddlondeb Mair a Joseph, profi ryfeddod y bugeilied, offrymu addoliad y doethion, a rhannu y mawl yr angylion, yn ein cartrefi ac yn ein calonau, yn adolyg hwn ac yn rhagywydd. Amen.